Jirpo jirpi kadokave aphan sitame ajo keme kardom. Peningve nanglitum kadokave pen ison atopic alam mate non alom adihu ilitum social media along anuttin abangphutin sitame kelang pen emikri keburing isi avideo nangli neli ilitum kadokave sitame theklong. Labangso video kopi koson ma pulo tangte inut penan kedotang asarpimar kechokatdun alam helo. Halabangso video along jasemet ilitum ketheklong ke. Labangso video langlo pulo tangte nangli neli mate ilitum monit angthin monit apun achak kedo atum an abangke kelang pen sitame jinso meme lapen jinso si pulote un-e. Si labangso bemar mate labangso keso avur ilitum Karbi akhei along nangkeklo lapen nangkedo ilitum chipuda thekthe lapen labangso keso avur kachepameji aphan sitame abidi ta ilitum along avedet tahaiji. Sitame ilitum monit lo pu an abangke mate monit akamatha, monit apun achak ateng kamatha kedo atum ke lapuson klemkle ilitum kadokave tame chechini. Si labangso video along alomso ilitum lang rapet si nangli labangso video pablur cheklo. Labangso video nangkepost abangke neli jongsi akelet kali pulo tangte akehai sar Vicky Langne apost along nangnak kedo kalang daiji. Si labangso post theklonglo pulo tangte, langlo pulo tangte, labangso video itum langlo pulo tangte ladak banghini a-osomar alam ilitum theklong. Lapen labangso akesung keboi nangkedo nangkok ke lahenlo, apai abang bang along katdunjui pu henlo. Ilitum Karbi ahamphang along kekatdun, kekatrap puke non hetjong alam kali. Phurkimo alam jongsi ilitum chingthum damlo pulo tangte phurkimo along sitame ilitum kekatrap alam along lapen senem alam alongsi halahai alam pen jongsi, halahai aphurkimo pen jongsi ilitum chingthum dam pulo tangte kekatrap pu alam ke ilitum along non het nangkeklangbom alam ke kaliji tahai. Sitame non abangke ilitum ahamphang along mate ilitum kedo pirthe along social media ingtangpik apotsi labangso social media pen kachini ta joipik, lam kachingki kachethan tame joike, lapen ajat alam sitame lapen ajat ason amung sitame nangli neli lapen alangli ilitum kachepachoi joike. Labangso ajok lam kachelong sitame joikelo, hem pen damjoi sitame joikelo, lapen konane ilong adim kedo damjoiji aphan sitame joike. Joike sitame joike ke pu aphanlo. Si labangso video along ilitum ketheklong hala banghini a-osomar apai konatlo ne kekatdunjui. Hala kekatdunjui kekatdunjuilo sitame hala osomar aphan helo ilitum kangjinso memenei abangke. Labangso video topic along dun mate labangso alam thot lapuson kangjinso meme lapen lapuson kangjinso emikri buprup akangjinso ilitum akai along nangli neli ilitum a-osong ko ta lapuson phu pu asonte ilitum ko-an kedukji matha sinang. Arnisi neli lapen neli jirpo atum tovar dambom un ahut elong adim scooty chingkoi theklonglo. Scooty kachingkoi kevek abang lake inut sarbura mate arta kedo abangphu. Lapen alangli asomar atum aphan school pen kachingthumdun hem kedam ahutsi labangso kachingkoi phulo. Neli lapen neli jirpo atum scooty pen ingthurdun, kachingkoi pen ingthurdunlo. Hala chethap rapet school pen kangthumdun, school kedun pen akibi abang arloso penang an. Labangso video along ilitum ketheklong hala apo abang kacharbak king a-oso pen ta bichet kalitangte ove isi anbak alomsi dolang. Arloso kelang pen ta inghon meme lapen kelang pen an sitame labangso oso aphan ining kedokhak meme, arje aboron kelang me, ingjin, lang mechit arta lang. Lam chethanbom chethanbom ahut ke aphu abang nangpudun ke lahenlo. La banghini ke neli somarlo, la klenglo, la kebi abanglo, arloso abangke. Apai ta bang along chokatdunjui pu henlo. Hala kachingkoi amek dona kona dona pu lahai aphan kamatha dam apor ta hala bihek apai along kachinirlap apor lapen apai achulang apor apor kecho kangchir kangphrang setame kalang-it setame apai achulang pen kereng kepachethe ahut a-oso aphansi apai abang konane kadunjui tikangrok pu alam abangke kematha mata emekri jangring lapen kematha ma sami matha un-e don atum. Halabangso oso aphan sami jinsopik lapen jinso meme lapen apar neli kachetong ako ison alam, ison a-ghotona mate ison a-incident thu ke lahenlo. Neli bihek ahut neli tengne ne chetlang non pu sami edon ahemtun atum chebohonglo, halabangke bang along kechokatdun pu ke kalidet tahai mene neli halabangso ahut bihek lang pusi la-an matha dun thekthe sami alam abangke tengne ne pinlo. Halabangso ahut edon ahemtun atum chebohonglo. Lapen kopi kopuson lo ne latum angbong alam chelonglo amat ningkreng ahut ho arkoi kalitangte Phaikuni labangso chiklo alom alam kangsam thektik apor ahut alom. Kopune kobene apai abang ajo avedetlo. Ajo avedet aphi alamthe abangke apai abangke ajo konane damjuilo, katjuilo pu aphanlo. Sitame abinong et abangke bang along kekatdun kali, hala penanso angbong kachetonte labangso pen ajoksi oso aphan bikangkok amat katjui pu alam abang. Adam nangthanglo, oso abang nangchirulo, hala api achulang kechubom avarta lang apotsi kangchir kalang-it nangchetheklo. Apo abang labangso oso aphan kopuson pensi pang kangchir pen pangkrangji ma kamatha ebidi kejutdet un ahut kopisi klem ma pulote halabangso ahut hithi kulat along hiki isi ahim mate a-biscuit adum dodo, halabangso ahut non ason rong akulat ajo bithe bitha tame abidi jut-ong amat labangso hiki isi ahim abor mate a-biscuit namloksi lasi pangjuplo. Arloso neta nangli munthi tha don atum, api achulang pen kereng kepachethe un ahutsi lapuson a-biscuit pen keparengji pu alam abangke ilitum matha mata matha un-e. Lason thotsi non labangso video along setame hala banghini a-osomar atum aning keduk lapen alangtum api aphan kachingtung lapen halatum kalanaji aphan apo abang lapen ahemtun atum ko-an kesung akedukji lone ilitum munthi sinang. Ilitum monitlo pu kepap, ilitum etarlo keplengtang, ano abangke lapuson abangke nangne don atum. Esomar bikrai, esomar pirthe amek chechardunde aphrang, pirthe kemek haino chechinine pin. Halahai osomar ke thang adai ave mate di, adai ave, ajat ave si lapuson kachene kaholo kepaphonang ke nangli neli alongsi adai do, ilitum apo atum athe lahai osomar atum aning kehang pen labangso pirthe nangkache kali. Amethang le pirthe nangkache kali, nangli neli si latum aphan pirthe nangkapache. Osomar kave atum ko-an aning keduk lone alangtum osomar kave pen ajok. Setame nangli neli ilitum kadokave aphan Arnam po pai keman longji aphan setame ilitum aphan akan keme pi-elo, abor keme pi-elo, la-an aphi si ilitum akamatha kechok damdelang pu abangke ning duk veme lapen ilitum akhei aphan mate nangli neli aphan lapuson bemar akeso jongsi nangdobomlo pulo tangte mo aphi ave mate mo ilitum aso aso ahut kopisi manji ma pu matha meme. Ko-ansi labangso alam ke ilitum langpo ma, ko-ansi ilitum chethandundetpo ma labangso alam ke aphan. Arnisi lengthang vak ta labangso alam ke nangthangji. Social media along langthai along ingdoi sor ta theklongji, along ingdoi pro ta theklongji. Hala kekat rapjui atum aphan abangke batroklo, halatum abangke aning hanglo apot thangta akamatha damji ave, sitame hala ilitum asomar aphan ilitum chematha dam sinang, anuttin abangphutin sitame. Risomar kachekrong kangtungpik, okorjang kachekrong kangtungpik atum an sitame hala itum asomar thang chinine apap apun avepin mir apule ka-olo to ason amehang amohor aphan ilitum matha damra. Ekai kosonsi manji ma, lahai osomar aphan monit paman thekji ma paman thekthe ma. Labangso kamatha pen jongsi ilitum kengkam chijorlo pulote, labang lason chijorlo pulote, lason akesung kepho phedetji ma don atum puta matha meme ahut pen ahut ke. Si ilitum mo aphi kemeji aphan abangke ili osomar, ili osomar mo aphi kemeji aphan abangke non nangli neli, non ilitum pen jongsi chengche pulo tangte mo aphi osomar, osomar atum abangke kosonsi dothekji, kosonsi methekji pu abang lo non neli inutvet kamatha abangke. Penang video malomso nanglitum pen matha rap penang pu ajoksi labangso video sitame neli nangche-share lo.